E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi wa em wa maham ah radang ya uwi u chipai ka India. Tæ chwa wow sdang i ham ya maliñ u subscribe wei ngat ha utu bell, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Kawi na ki dur kawa da khlan bha u por ha u rynsan X namo Twitter, da kamwa da chon nachram yung yong uwi u chipai ka India, u wa pyrtuit Gaurav Mukherjee. Kani ka dur toh ka chithi wa da thoh da ki bru wym tipmit, kiwa leh kam ki terrorist. Neibhah lada pait ya ka headline yong kani ka chithi, yoo kam ki terrorist sakhiat wa thoh ya kani ka chithi, neibhah ka headline pynyoo iwa support ki ya ka Pakistan. Kani ka chithi toh ka chithi maham ya utæ u chipai ka India, wei da em wa biah hachram yung yong o ha West Bengal. Uni u chipai toh u wa dang dep chah post wot ha Jammu and Kashmir, wei ha katæ ka chithi da thoh ki ya ka da i ktien Bengali, wei da maham ki ya o, neidaw wa yarap u ya ki Hindu. Wei ha katæ ka chithi da thoh ki leh, wa kwah ki ya i khlieh yong utæ u chipai. Dep tæ thoh ki leh wa u pynkylla ki ya ka Bengal cha ka Bangladesh. Hei yatoh wa ini, ki pulit dang yathoh tre ki ya kiwa em kti wow thoh, wei wow litap ya katæ ka chithi ha itæ i thaw. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.